Pleser felly yw cyhoeddi fod Fedal Ddrama Eisteddfod yr Urdd Sir Denbighshire 2022 yn mynd i ciwsec. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti Osian, a na chi braf oedd clywed camoliaeth uchel i'r gystadleuaeth hefyd, yn arbennig y tri ucha. Llongyfarchiadau mawr iawn i Lois Medi William a ddath yn ail, a hefyd i Sioned Erin Hughes a ddath, mae'n ddrwg gen i llongyfarchiadau Lois Medi William a ddath yn drydydd, a hefyd i Sioned Erin Hughes a ddath yn ail. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae Osian yn wreiddiol o Lanfairpwll, Ynys, a bellach fel y clywson ni mae yn byw yng Nghaerdydd. Mae ysgol uwchradd David Hughes ym Mhortheuthwy wedi cael llwyddiant mawr yn y ddefod hon heddi, achos mae Osian a Lois yn gyn-ddisgyblion yn yr ysgol. Astudiodd Osian ar gyfer gradd BA yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd ac fe raddiodd yn 2019. Mae wedi bod yn gweithio fel cyfieithydd ers hynny i gronfa gymunedol y Loteri Genedlaethol rhwng 2019 a 2021 ac ymuno â Phrifysgol Met Caerdydd fel cyfieithydd tuag at ddiwedd y flwyddyn diwetha.